Selam, dostlar! Büün isteerim paylaşmaa sizinnän bir meraklı annatmaylan, angısı halizdän oldu Natalya Karplan. O bir çıfıt muzıkacı, pianoda profesional olarak çalardı bütün yaşamasını. 1943-cü yılda o konţlagerdäydi Germaniyada. Onu çaardılar konţlagerin direktoruna, Amon Köta evinä. Onun duuma günüydü. Natalya Karpa dedilär: "Çal bir şey, bakalım." O insan korktu. Zerä artık 4 yıl o çalmardı pianinoda. Parmakları oldu kaskatı, uyvaşık, iştän. Hem dä o praktika yapmardı çok yıl. Ama o annadı, ani sade bu şans var kurtarmaa yaşamanı. O oturdu pianinoya da kararladı, ani o çalacek Şopenin noktürnunu do diez minor. Da başladı çalmaa. Birkaç minuttan sora, açan o başardı çalmaa, o işitti, ani konţlagerin direktoru söledi: "Bu insan yaşayacek." Natalya Karp sevindi. O kurtulmuş. Da söledi: "Benim kızkardaşım ya?" Amon söledi: "O da yaşasın." Natalya Karp hem onun kızkardaşı kurtuldular. Onnarı öldürmedilär. Cenk geçti. Bu karı bütün dünnedä gezärdi da verärdi konţert, pianinoda çalarak, büük uurda. Ama her kerä kendi konţertlerindä o çalardı Şopenin noktürnunu do diez minor. Zerä bu muzıka kurtardı onun yaşamasını. Ne kurtarêr bizim yaşamamızı? Neyä biz umutlanêrız, açan pek zor, açan pek prost? Neyä biz umutlanêrız? Neyä? Paraya mı? Kendi islää işlerinä mi? Muzıkaya mı? Neyä? Kendi saalıına mı? Hepsi bitecek, hepsi geçecek. Allah kalacek, diveç canımız kalacek. Neredä canımız olacek? İnanarak Hristosa bütün ürektän, göklerdä olacek. Bunu Bibliya söleer. Neyä inanêrsın sän? Neyä umutlanêrsın sän? Sade bir işä umut. İnana, ani İisus Hristos o kurtarıcı. Natalya Karpı kurtardı Şopenin do diez minor noktürnu. Ne bizi kurtaracek? Paalı dostlar, siz beendiseydiniz bu videoyu gagauzça, koyun layk, yazın kommentariy. Yapın repost, taa çok insan görebilsin bu videoyu. Kalınız saalıcaklan.